Mëtteg Pol Breisch, Mir hu grad dee ganz schéinen Annunziate héieren, deen s du komponéiert has fir d'Bëschofswei vum Monseigneur Hollerich. Du hues dëser Deeg ganz oft, jo, an enger eideler Kathedral gespillt an du hues e gudde Bléck gehat dohanne vun der klassescher Uergel erof an d'Chouerschëff. Wat fir eng Gedanke sinn dir do alt mol duerch de Kapp gaangen? Ech mengen, et war natierlech am Allgemengen eng ganz speziell Oktav, mat ganz oft engem décken Häerz an och engem Knuet am Hals, eebe well ee vläit vum Duxall erof déi beschte Vue huet, esou vun uewen iwwer d'ganz Kathedral, a well een do am Fong am Verglach zu enger normaler Oktav gesinn huet, wéi eidel d'Kathedral am Fong wierklech war, vläit nach méi wéi vum Altorno no hannen an d'Kierch eran. Dat ass natierlech. Op där anerer Säit hat ech zwar knapps eng Oktav wéi déi heite, wou sou oft no Andachten oder no Massen SMSen, Messagë komm sinn, sou datt een awer gesinn huet, wéi wéi vill Leit trotz där eideler Kierch wierklech derbäi waren an dervu profitéiert hunn, fir eben op dee Wee vläit esouguer nach méi intensiv wéi wéi am Normalen wierklech derbäi ze sinn. Matzen an der Oktav ass och déi symphonesch Uergel dann definitiv ausgefall. Ech weess net méi, bei wat fir enger Mass dat dat war. Kanns de vläicht e Wuert dozou soen? Also dat ass wierklech elo awer en Zoufall. Also geplangt war jo souwisou, dass se eigentlech d'Schlussoktav hire leschte groussen Optrëtt hätt, well se dono sollt ofgebaut ginn, fir dann während bal 18 Méint vu Grond op renovéiert an nei gemaach ze ginn. An oh, esou kleng Mucken, an engem schlechten Zoustand ass se schonn jorelaang. An besonnesch déi 3, 4 lescht Joer sinn ëmmer erëm Saachen, déi net gaange sinn, déi iwwer Massen ausgefall sinn. Et waren ëmmer erëm Problemer, déi natierlech, déi ee probéiert ze iwwerspillen, fir, fir dass den Zoustand vun der Uergel net allze vill opfält. Mee elo während der Oktav, ech mengen e Méindeg de Moie war et, do ass se wierklech guer net méi ugesprongen. Also d'Elektronik oder d'Elektrik, déi dran ass an déi, wéi gesot, scho méi laang am Fong Haaptproblem ass, déi, War net méi un d'Goen ze kréien. Dat heescht, bon, hire leschte groussen Optrëtt hätt se jo elo souwisou leider net kritt, well keng Schlussprëssioun ass an och déi lescht, déi lescht Mass vun der Oktav eigentlech ouni Chouer, ouni Maîtrise an och ouni déi symphonesch Uergel dann ass. Mee si hat se just net méi bis un de Schluss gepackt, jo. Dat heescht, mir kënnen alleguerten d'Leit ganz waarm invitéieren, och en Don ze maachen, well Do gëtt Sue gebraucht an jo. Jo, op jidde Fall. Ech mengen, dat wat d'Leit elo esou matkritt hunn, dat ass eben, oder matkréien, dat ass eben dat, wat vläicht déi, déi lescht zwee, dräi Méint schonn Opriff gemeet gi sinn, datt et op katol.lu stung. Mee ech mengen, dat ass e Projet, deen, deen, wou mer schonn zéng Joer dru schaffen, dee mer zéng Joer vu laanger Hand preparéieren. Deen éischten, dee gesot huet, et misst ee mol drun denken, déi Uergel eng Kéier renovéieren ze loossen, well se awer esou lues an den Alter kimm, dat dat éischt, déi éischt Spuer, déi ech fonnt hunn, dat ass nach e Bréif vum, vum Maître Leblanc vu 85, wou e seet, et misst een esou lues eng Kéier drun denken. Also si huet, d'Madame huet elo iwwer 80 Joer, si, si huet et relativ laang nach gepackt, mee et ass wierklech elo, elo de Moment fir, fir gewiescht, fir definitiv dann déi Saach erëm nei ze maachen, schéin ze maachen, dass erëm dee Glanz erëmkritt, deen deen se am Fong virun 80 Joer hat oder och nach viru 50 Joer, nach virun 30 Joer hat, mee wou een awer déi 30 lescht Joer wierklech kontinuierlech gemierkt huet, dass se eben al ginn ass an a wierklech Hëllef brauch. 1985, dat war deemools, wéi de Poopst Jean-Paul den Zweeten hei war, do waars du net Organist, do war de Carlo Hommel. Nee, do war den Albert Leblanc nach do. De Maître Leblanc, ah jo. Sou just, jo, jo. Dat ass effektiv ganz genau haut virun 35 Joer gewiescht. Nee, ech war net hei. Ech war als Massendinger, als sou héije Massendinger zu Esch deemools derbäi, mee hei awer net méi. Jo, um Ofschlossonndeg wäert och d'Uergel spillen, déi klassesch Uergel. An gëtt et eppes zu dem Programm ze soen, wou s de sees, deen hunn ech extra erausgesicht oder e Stéck? Ech mengen, déi ganz Oktav hu mer nämlech, hu mer natierlech, de Marc an ech, probéiert fir esou vill wéi méiglech Oktav Stëmmung, soen ech emol, ze maachen, well eben duerch déi vill Messagen, déi komm sinn, mierkt een awer, wéi wéi wäit dass, wéi vill dass d'Leit eben awer déi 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 Muttergotteslieder brauchen, fir e bëssen an Oktav-Stëmmung ze kommen. Et ass natierlech net nëmmen dees gewiescht, mee trotzdeem, do gesäit ee wéi wéi wichteg dass dat de Leit awer ass, fir Loosse mer soen, et sinn net onbedéngt déi Lidder, déi een Trouscht ginn, mee et sinn déi Lidder, déi d'Leit awer bis virun Votivaltor féiere kënnen, wou se dat da kréien, wat se vläit sichen, wa se heihinner an d'Oktav kommen. Elo besonnesche Programm, nee, ech hu mer just, fält mer elo grad an, E Spaass gemeet, wann een dat esou soe kann, fir als Sortie eng Transkriptioun vum Alleluja vum Händel ze spillen. Ech, déi Leit, déi mech kennen, wëssen, datt ech net onbedéngt grousse Frënn vun Transkriptiounen an Arrangementer op der Uergel sinn. Ech mengen, d'Uergel huet en Repertoire, dee grouss genuch ass, datt een net onbedéngt muss ze vill op esou Saachen zeréckgräifen. Mee vue que datt dat eng Traditioun ass, datt d'Schlussoktav Andacht normalerweis mam Alleluja vum Händel vun der Maîtrise opgehalen huet, Gëtt et deen dëst Joer an trotzdem awer, zwar moies an der Mass an ouni de Chouer dann, mee dann fir eng gewëssen Traditioun oprecht ze halen, jo. Schéin. Mir soen dir op jidfer Fall grousse Merci fir däin Dingscht an wënschen e schéinen Ofschloss vun der Oktav. Merci, merci.